Hai guys, kebanyakan bunyi atau suara seringkali bersumber dan berasal dari benda yang kita gerakan. Benda-benda yang kita gerakan seringkali memiliki bunyi yang berbeda-beda saat kita dengar. Namun, apa kalian tahu? Ada beberapa suara aneh dan mengejutkan yang muncul dan bersumber dari dalam lubang loh. Seperti beberapa suara aneh berikut ini. Saat berjalan-jalan di wilayah Arizona, beberapa orang malah menemukan sebuah sumur tua yang cukup dalam. Karena iseng dan penasaran, seorang pria malah mencoba menjatuhkan batu ke dalam sumur tua itu. Tak disangka, mereka yang melihat hal itu sontak dibuat kaget karena munculnya suara yang unik dari dalam sumur. Ready, set, drop. Wow. Nah lo, tuh sumur kok bisa ya ngeluarin suara gitu? Suara unik yang muncul saat batu dijatuhkan terdengar sangat mirip seperti suara pada adegan film. Gak cuma ini aja loh guys, beberapa orang yang iseng juga sempat merekam hal serupa pada sumur di Oklahoma. Sumur yang berusia 100 tahun lebih itu juga mengeluarkan suara yang sama saat batu dijatuhkan ke dalamnya. Widih, suara sumur ini unik banget ya. Wow. Seorang pria yang sedang bekerja malah mencoba hal iseng dengan menjatuhkan batu ke sebuah sumur. Sumur yang cukup besar itu memiliki kedalaman 1.500 meter di bawah permukaan bumi. Dan ketika pekerja itu menjatuhkan batu, tiba-tiba muncul suara yang sangat keras dan menggema layaknya sebuah bom. Buset dah, ngeri bener ya guys suaranya. Menurut para pekerja, lubang sumur yang cukup dalam itu telah ada sejak lama di tempat kerja tersebut. Bahkan, karena memiliki kedalaman yang sangat dalam, sumur besar itu akhirnya diberi pagar pembatas. Ternyata, sumur kayak gitu bisa ngeluarin suara yang mengejutkan ya. Ketika berada di kutub utara, seorang pria yang sedang iseng malah dibuat kaget saat melemparkan bongkahan es ke dalam lubang. Itu karena saat dirinya melempar bongkahan es ke dalam lubang itu, muncul suara yang sangat aneh dan bikin kaget. Sumber suara aneh tersebut muncul dari dalam lubang itu saat dilempari bongkahan es. Suara dari lubang itu keren bener ya guys. Suara yang muncul dari dalam lubang itu terdengar sangat mirip dengan suara orang menembak. Mendengar suara aneh yang muncul saat melempari lubang itu, pria ini pun sontak mencoba hal iseng itu beberapa kali. Bahkan saat ini, video yang diunggah oleh pria itu sontak viral di media sosial karena suaranya yang unik dan terdengar aneh. Kok bisa ya ada suara aneh kayak gitu dalam lubang? Itulah beberapa suara aneh dan mengejutkan yang muncul dan bersumber dari dalam lubang. Ternyata, lubang memiliki suara yang unik dan tak terduga ya. Gimana pendapat kalian? Ada yang pernah mendengar suara semacam ini?